Right, Michal Hudson, son. Masing bhfuil anig an sa Donegal, masing bhfuil níos mó déanta cáim lína agus tá chun dul le Donegal nó. All right, well, Keimid Ling, so be Carnegie ag Donegal an sosi chéad le be de géirí bheith ar a laiad sé nó seachta chudíní chun tosig is fiú an luach sin an gaiise ha sé har a bheith láidir an so Keimid Ling an chéad le néis le bríon tair. Magad bhí hí agus Sanó na gléifra go mar ha fisce goibh sa le riimi se má bhí breféchint ach an fáil go déalar fad an háach strathe Dan hí agus duna berte fiúdaí mór chéir leis take ar nás teachtainse me cearn cúpla arú a chuig gana san rimse glethe éman McGee fácar lá agus óin bán galar bre hochtíí agus tíganna áit sin agus Frank McDin níte siú a tasnún san líine le hása agus tá óin McHugh a bhí san unit san an teachtainse caite agus bhí ausar fad a sé siúdastí a ríiste tránóna an fel caiitenádige Eddie Kinsle sé dún an ála bhóid cabh na pingine agus an cinenne dianta cosúd Immerton saw. Ik heb genoemd Michael Murphy rummische leggen, maar ze gimmert lekker na goeie. Ach, kommer skeel. In de gunnetasje gimmert. Dus Hanna vind ik dat in de werd in elke geel in zijn mot en een gewals. En toch een Kenny Adams en nach Leo McClone. Een kur stop les shoe, dan ga je hem gemeen licht nog. Fitzgerald plant als hij stikken, dus hij bloesje te maken. John Taylor, nach Jordan O'Sullivan. Tacht fé in de pelle, Marty O'Reilly inis. Bokke hisiach tá sé fósa i Girán agus caiinte na chéile mont an na lá na parke agus gafar an fel a thuair siar a ríist. Meid fedin agus Danahí an son a chur aithne ar a chéile agus níos a bháin as an ar lí. Kick sa ar tóca, búirt isteach an son, feitige Darren O'Sullivan. Gra a fnach le siúd go fóil. O'Sullivan a ríist inis. Darna Dassos cóir a chúd más fellis pass. Trastan in the park is Stephen O'Brien agus fachta get donna chawáil sin sa agus tá Darn chur a bheras a gisiúd agus tá chéad féinte clára hen son a gech. Bhí barna mamúr an son ar éig chúlamach. Ja, die go má get donna chawáil sin bóta son stocha daine den túr nach bhfuil tús rábhachar aige leis an trá. Ach simúla is go bhfuil dún an ála amach gara leis an cic amach rud náíonn Peter Biden ná dearnach a gna bhuió. Seach stocha go bheith far an aribh an racíanna or a lár na park agus a bhíon deach ná san simúl dúirt Hanagar Anthony Thompson tu ar náisiá. Trúdas na cosantóirí an teachtainse caite anna ceálacha dulchan cín McGlynn, McHugh agus McGrath. Ach cégur chaise tamil i gimmert gona chorcaíost oilim anim níos na tosathe Anthony Thompson a chaulón go bhana sé mar óncre níos a bhót an hóna. Na gíon son chur a feibhrú a choríis Kerry i ligan dóibh go dtí seach go háirithe an fell a rúmper McClune agus Danahí dul isteach an son go láidir agus tá Eddie Kinslechan in ceansa a chaam an áde atarthe. Na verleen aan ringen zo oorlog i gele als je de dollarstag kroeg. Agus tóca sé tá spantas má á arna fedó agus smachta cin á ar chósaí an sa. Feitige Danahí ach buineocht a réiste agus tá sé dult isteach an son an nuas ar Michael Murphy agus an góf tearg ar air ceann súlaí agus chun na fínaíonn sin bheachar é hógan teir. Tá siad a gumar scáileáil dóirna cimachta isteach chun maith an sa agus well tá óin McHugh ar a dalach chomach chéanna fós an son agus greim scrugla chuir i chéile agus donna chomhailtinis a dul saoil dírig bíasa a chur ar Leo McClone tá sé seo an dearbh an cin ebh hagad sir. Anna sé sin ar fad an gabhaisteach na leis a díal canna heb raibh sé gabhaisteach na caide ach té sé sin tachtar son ní léon dót ach go rug Danahí ar Murphy timpeall ar an scrugla. Keimid an sohan is sé lá bhige Danahí timpeall ar bhanál Michael Murphy agus stocha bhríon níl sé sin na réalcha bhí sé déirigh séirchiigh tapig a hógant ach catún cheanna chimead agus tíimi grodí ó smachtain san ón buinte sanna le. Tá Eddie Kinsle a leabhar leis an bhirt muir líne agus hí sanna an chúilir de bhaile tá sclúchas eile an son híos. Bechuiste sin ar fadach bhí sé díreach ráite gom na a bhéine seaamh siar an sa agus go gath Kinsle smachta cimad ar chósaí
a sé leit le Michael Murphy agus le Kieran Donaghy agus an bheitte go súd agus go leor le rácail lena chéile. Chumar náfa léon cháirta le brunna an sa. Mar sin. Is beidir go bheith seo a hálaistigh sa bháid an son McGee agus Fitzgerald an son agus well, Willie gemacht an son. Ja, agus chun ich cheart úirt Alan Fitzgerald a bhíon. Bhí láb ag Neil McGee, bhí sé déir go bhéh dhéanamh lena láb ach Stolam hénig go bhfuil sé anhachtach an ist an réiteoir smachtach ar an gluithe sa tapig mar seans go ní mó sé ó smacht. Well, bhís tíchan rá, can nach léig na mair cúlir, bhí capscap sé dul isteach an son i drón bhuiir chúlach an I roid tuc isteach aige. Se chun Ciarínis agus deis ar bháide ag Brian Sheehan sorry ag Peter Boyle ach I gás mar sin nach cheart an mair cúl gléich an a réiteoir. Ní léon áras na hebhríon ach ní dhéanaan agus, ha sé glórt leis an isisteach ach beidir beganí nó dhéanach ach is cinnte go raibh groin lábha ag Neil McGee ar Alan Fitzgerald agus is cinnte go thug Alan Fitzgerald buile dá téiste san tarlúnt ach nadidir caigan réiteoir smachtach nó agus tá sin an chéile a ríist fiú. Agus cíimiad an sa há láb ige ar a bhéirecha agus chortaigh sé cinnú Alan Fitzgerald mérecha leis gorta agus bhfuil sé mar nadidir raibh sé déarige a chasa séar nó téir é ach a ríist a bhríon thar ag an teile tarlúin is. Well, agus sin féchan ar náhimmert hasnaid a ríist an son a cocuíocht lena chéile agus cárta dearach díirech ag Alan Fitzgerald as na builí a bhúil sin son ar lán chúlaí cún an áil. Agus nadidir McGee chuireh an barc chomá. Is tóilm bhfuil an lán chúlaí tá fuil in ar thón a gceisiúd nó an gortú fola bedna bhfuil an lán chúlaí chuireh an barc ach cinnte tá Fitzgerald mithe. No, ha McGee mithe ha sé síos an cumar an scéal go bhfuil sé mithe. Agus fiúhan ar an déh líon inis, McGee agus Alan Fitzgerald an airca chéile ha sé scape amach a ar deire. Ach marc sé chomach ha sé macht an barc agus fuilig sile uig a bhréin. Annach chud rudí a tarlúnt an sa. Well, caiimid ich intún is cén scéalaige Neil McGee an ólaga cóirleise chuidir mar dúirt éadán sinné Marco Shane agus cóirleise chur ar siúd mar sin an ceann chuir isteach an son agus thras a trasnáin. Lí sin scóir agus lútácht ar na húireach a ddíirigh dhéanamh amach. Cén scéala ag Neil McGee ach péascéile a chláir a scóir tá an captain Trish Kerry chur an tarna pointe chun tosaigh. Ja, pointe tácht agus tócha ní raibh láúntaach ag sín an lá dearnacht leis na séar cicnegus hín ceann táchtach dách an gé takeúla chéirí a bhríon agus é an láidir sa bheith sé táchtach go bhfuil sé den nóachtar rimis le hama go mór an nóachtar. Seo rís Ryan McHugh treist an pasach ar a bheras legach go talamh cehanna ó an McNeil isteach an sol ar slígaí fearchíil chárthanis dul trastan na parke seo chun McClún agus well gan éon bhuiil an réiteoir a bátasan séad na fedóige. Ja, agus son amrach ó chéirí mar leis an gléthe ha gine hún an áil an seantas feartha chun á Michael Murphy ó sé ar chicne agus bhí sé ach cíimiad an sathríéis de bhríon an tachtas an na hála. Bhí láid le Alan Fitzige ach nadidir raibh an darrág Alan Fitz ach éból at más rud go raibh sé déarigh mérecha leis a brisinú péir a bhí ceannaige agus leanan na bulí nar a bhíidir taxósa taobh líon an sunna bhríon. Well, chaithin teachleat sa méid sin ach den nómod chaite. Go bhistúing is le gortú fola tá Neil McGee treis an farc a chágant ar a dá bheileh an barc. Murphy agus gandát Murphy agus Sheehan beidir an bheirt is mó agus is mó sciil ó heh citan as éireach an dana péascile be mé a bhiscin san níos déanaí beidir ach an chéad scór i gceadún an álan san óna captain. Nach nu met goile carte tóg go maithe Murphy san éir an son. Gan é an bhuiléir, scoileanna caiidéisteach mac Bertie techt. Sin an réid starach a bheith ar a siút an óna. Goite go testan sanna get Dennis Daly.
Sean Heath get daily net the capture commercial weg en Heath no captain check commercial weg go hen la go Garfson. A chan farsa cruit to fach a daily agus scrúdúach anna chháil san air ag Michael Murphy an bóta son agus immert maithige Shane Enright chun chaidir sciúb ó McBrearty. Donaghy cuis céim deas leataíh chun sin a hair an son a cuicht ón Dave Howell. Búlteach Jordan O'Sullivan, Paddy McGrath a ríist na sáil ar sin ach Ilhe trís na mógail ortha Steach a Marsley agus bháil tríist an tarna bóta ag an chúige agus an tarna ceann le darn agus chlí iad an begur sé ceartagad ar agus tú fechúlan son. Sné go dtíreach é bhíon nach ríist anna choimmert an son Darren Sullivan ag léirú a luas agus anna luas aige agus séntasí is fear aige Kerry sos go dtí son léana ach donna choháil sé fear an bhad níos brósaí sa chléile san ná sna chluí rimis. Kick amach Garrett eile dúnang á agus tá éman take éisteach go sealadach an áiti gur thar níl an chrúnang á tá sé súda gine na gaotha chuoinnig na gá féinte i gé Kerry ortha ach an chuir anna láidir sin atá a séide sí gas na Kerry sa tarna le éman dahartaí agus tá sort sánas le brehansa inis tris action an chiad chuig neobhanú mar sin stónang bhuiid díre inis ar a bell O'Reilly gaffa haar Darren O'Sullivan Anthony Thompson chun tosageirech scuinte bhuaig chofad le Owen McHugh agus gan éine be teachna an ghair do súd agus déach sé bheith beáin déanach i gceith crowd inis búilte siar aige Rory Kavanagh cos in faith ag Kerry mátá Brian Sheehan agus an léigear ordathe go Donaghy an Verclar Park is sní go deas le chéile Phil Fitzgerald an sáinis Donaghy rudí sin brianíana bhige gan an feileach má rád an nécharach Paddy McGrath count an tóca ar a chaithúlacht aige Gan éana néchar stigige Kerry an bóta san nuair Donaghy mach an cín agus caiisiad ar a leid tosí a bhánach agan tá stigir bhrion beag dúna náil sásta seile bheith cimá tímplar lá a chuirt so a sé dachar Kerry caiisiad brúg suas agus an caiidir bhain dóibh. Má léir ag Mark Griffin an son agus Leanúint Murphy amach fé an barc gan ábach ar chumas Murphy gáil thar chéile córaigh sa clíiseach de heas Griffin an fód Achtige McBrearty sa ón Bán Gallagher mór sehead a súd agus Marco Shéirtí teachtar náisiad a barc ibre fé seacht i bheith gá chaamh geach seach chun dúnang á le sní na besna le chéile go deas an son amach go dtí McBrearty a son Bear wada last year da telefos komata Ron McNeilish goed beter staat on goal Morfinish via Houser fad foot the park and tap to McFadden Kerry ganach Donegal NFL lachún an áil agus Kerry go láthar na hóide telefos mata agus the Connolly Ryan McHugh agus mata inhar ná buine sé searmacha agus Calais practican Maltóir agus níor Ryan McHugh dinach an Calais an son ach treif se samú imran iad an Kerry feh Ja, anna múl bhíon stocha nóíine ar a léir canis nair nó bhúdar a chun nó tá sé tuairtí róí te bhéir an gaid cíína tún mar sé tapteach ríis bhí fuile si bhig agus cícéí tap goach mi gí fós an san ar an dé bhíine ach big dúna nálas tóna mar bhríonn sa chéad le be sé de déirigh séirchiic na bheó chuúlathe chéirí agus caiigh céirí a bheith céalhar sin gá séirchiic amidach túrahha níisicha go háirtha gine fear de chaidán Michael Murphy. Pack Kenny fog in the park at Chesto Shalach Avestig and Art Farky Hay Shahun more finish count Jacker Gama you're going in the Guihe Ach ni Henalishile Hedgen the Hulan Vijanias For the score na facht Michael Murphy mena sa ser kikne da cha sé choma agus chótácht de Hulan goharthe le town mar Shahanov Fer legiún is Brian Kelly dult de fada leis kick amach Sheehan Marsbrook Bertown Mata Murphy a leganúas fighting is Ryan McHugh chuis leún le hascún fersa Decker in live
le dar bheith leaga air agus stoppachar leis an roireach tá sé gafach an céine ríist déach sé bheits an luiseach sa níos i dhéanaí. Chuireach échel ar McCilmá tá cast agus dul siar McNeilis na clíáin ábhagan de Kerry féchún an álaach tá siad docht daingan an son os cór na chúlamach. Michael Murphy leistíir den nimmert agus a ríist éidir ginste i séidir na fedóig agus gan éon bhíle ríist ar chéir Danaí agus an bátatá tu go chuntasach go moltóir. Ja, bhí san díana bháin is tóla mar Hugh McFadden nach Kerry inis agus caiise de bheanna hapaí go bluiseach chun cín mar ha dínach ar siar agus támar fada go dún an áil ach seansan is go darn. Wel bheith seansaige mar nach preban na pellibh roáda bháisteach take hin os a ríist an so oring an dráilí agus Michael Murphy bhí sé le fiscin sa lína lán chúil an teachtan se me cearn peáid go raibh gáile cinreacht bhí sé siúd ann McClún stíl anna hóiste na get dún an áil sa chéad leise ní has tína éon fantáiste mhuar a thuairt ar chláir a scóir don in áitiúla sa agus chafarrá Kerry ní bhfuil siad scuiteach ige tá siad ligin clutha mar a dúirt hena ceach go fada leis an líne chuig bheith ar stad nó mar sin. Ja, agus a ríis be sé sástan is sé bhí Lucy sa ríis ach Michael Murphy mar a dú ríis a bhríon ha sé stúr in na himmerhan sa go dún an áil péát a han chaid ha sé ann bis sé síos cad na timpplair lá a bhir cúpla jamú úntaige agus gan dátó séir chiicne agus caiigh Kerry líisteach níos congraí ar siúd. Tá siar agus trasna ggé sin cho fad le Ryan McHugh Donahí a cuioine bhar cholisteach se chun Rory Cabna a ríist tá Clíán fáca fúthacha sin tacticí go mór sa treisin sa sa chéad le Marty O'Reilly inis agus deis an sácha béidir ar scóracha i brúnaíocht me O'Reillycha McHugh bhíán Thompson sé ríist an sagus don tarnabát nó trí fiú gadíoch deas agus de Kerry agus Donahí agus tá ábhar spáisian sa ge fin Fitzgerald inis McFadden a teachsáil chun brúch ar siúd Marco sé ar a déhsach an barc an éing in éig recht agus Paul Murphy ní mór a fisca gin de súd go dtí se agus stracha chun talún an sanna ge Liam McClún agus beag léban bontóra ar se Samuel. Ja, stólam timpplair a bhínáil ach leid cho beag le Paul Murphy chun i cheart a thuirt a McClún ní dólam go raibh mórrán ón a bhrion. De bhí ar a hun san tiltige. Agus Brian Sheehan is doch go bhfuil sé 65 méadar amach agus ha sé chun túirt féhríon leis an ggéastóch ach cínú an son féchann sé go heine seach an áíir ní dólam go cuiáin. Tá cach slenig glint ge Kerry chun gasan agus se chun dún an áil níos agus tá ábhar spáis an trosacha mas féidirthe chabisteach tapig Cavanagh well a fes héin feite go hénig chuig beidir stadón gúil an iseach gan enge leistig do Paddy McGrath agus a ríist sásta dul siar agus trasna ón Bán Gallagherson sa chlúiseach chomá céanna cóir leis a chur ar Patrick McBrearty sáile man sanna mó lár na parke Paddy McGrath á leaga siar agus a ríist an réid tóir nadóg séitige aber níhé seo an stíl pelle is Dishi le bheith féchandir a dáin. Ní stoch agus túchar an a bhór ag an ngé ar an gléthe sábhríonn sos go dtí seo tá dún an áil sásta mar a dúiríos an scóir chiimead íseil sa chéad le agus beidir Murphy a chágann tistí leis an ngé ach mar sé cíimiid tá sé taachtamach faoin barcan is. Se tá sé samú tá sé agus Mark Griffin a leanún de géalaí córic suas fé an barc. Búirte go maithe Stephen O'Brien an sunnisteigh tá bertacá dhéchan leis agus dartaí a trástáil an gceansaí an son. Stephen O'Brien anna bhacha sin chun sé sí sa ceann is bíonn sé deireadh meachtain cína gánaí agus séirchaí cnis gnátha géad a chéirí agus seansaige síhe nach stocha bhríon Hardí soccer síos beáín tús an chléhann son bhí buil an gan imóchadí ó smachtas in nóirí seatádas is bula chéadach seachas séirchaícanna agus cúpla puint ó donna gohhail sin mórrán fiscathe gan an áíir a ní cluthe oscailte a hád sa hanéachar agus dechar féchant ar bótaí.
Sheen chun a bheartaí anam sa ón gigsair. Double score na mar sin agus sin breisbhe agus le baillig tríd a céad le an sa. Ach na cumar san Níl McGee an chumar go bhana sé don bach cé go sé agus bheith díorchráid gom dul tabach réiste agus é prapáil san beidir go dúcach séisteach. Beidir le haman o'r degnach gwyne na gwy hysyn anna chic i gael bael. Má tá yn arde san leis a gíriach agus é bwyte ge Crowley gyma. Chachwn Griffin, Ferger Bralish, sgiwyd chan cyn i hwrt. Chyn lwchan madian dy ge Michael Murphy ar sin má tá John Taeflinach. Tá Stephen O'Brien bwyntamach agus harang ile dys na tusydd i ge Kerry dy mwyn reswn dyn nhw. Han fersa tak eich yn peinliach dan y fwyl ag afion nos na fel. Har o chwe sé stach sy lína lan to stach stod mar nor han tú gimmer til lína lan to sach. Nor a von tú shelf agus kun tú chean cheese Derek Toman chun cín caig an coolí an fioli en a vart. Han buntáiste go ní a got agus inis sér chic cís a chéis gan zaharíiste ge Brian Sheehan. Agus gan out. An nósar sin cart a bhí braunta ar Michael Murphy. So cá sé siúd a bheith begáin níos a cháir é sí in a chudimmartha. Cá roiig an réiles í seo chi mead leistigh den gúile hawl a déirfa. Tá sé sin go hálinn ar fad agus mar dúir tanna is beagdaine an chortha leis sé Náile Murphy os de kick an a séire. Tá stoch níl chléirrá hena bhí seohrí hin an áréir a cha sé aní as an skill son i iscin Donegal mar a dúrís Michael Murphy agus Brian Sheehan níl bert níos fearr sa tír agus Peter Boyle tógann do chudama leis na kickin amach agus níl loch leanúna Kerry róhásta faoi. Wel, marcar sé ar a lína chuigh as dat i le rún an gáil Griffin i leanún Michael Murphy amach fé an barc go sé feitige ó sé an sa. Chinnih sé an ceann an son cé gribh an chumar an scéal go Roberto trú chunne flúchan son agus tá Danny buinteach acu. Trastan na park a geisiúteach chun Daly. Sé a bhisteach a get túirt fé scór. Bhí cúpla lehan san son a gceach tá Paul Murphy buinteach an isige. Sé chofad le Griffin. Brian Sheehan gafa leistigh de McFadden agus a réist Michael Murphy agus an gansaí stracha hin son a gceach. Aspa mislig grimis son ó Dennis Dalyach nar a ghain Sheehan an chaid bín sé goní a lorug an spás chun kick a hógant agus níl fearr níos fearr ón dalah nó an immers chun scór a hógant ach sean san saig a ríist a bhríon an gé taú leis. Nis défa gwylyn ceansa began níos os an amar a bhín ceann dearnachach tá sé níos a hia ó bhaile. Wel, tá taction dianta ge. Sin chéad a cína geisiúdan is os de kick an a séire. Agus slú mór bailteisteach a rinchan an cléthe go chéine agsúil le cléthe oscailtestoch ar a smuoín tú go bhór dúna nó tí a chuig diaag dó cardi agus héna cardiagus na tí cléthe riime sin nómhach. Cléthe tán túmh te é seo agus níl sé oscailte. Agus sléir chum ag a buinte se gohfuil na pointí strathe a tastáil. Níor baile beidir pointí strathe breisteach nó thuach chun a bheith se le rá gin glasaile gur bhúdar an cléthe. Yn y gwell tasio dy leca a lega chwn talwn ar ffwyd na háte. Ryan McHugh agus ydy'r ag chwn y leir mae'r lína go dynach calw eisiau siw Dennis Daly fi Gestinson agus fe rhôn yn Valtora. Enraid agus tasio dar y ddef lína leis agus carta dofach dy gesyn enraid da heinig ach ta roddi siwl ar ffwyd na háte yn sa hastoch sŵl y gŵl dy chynwyd. Ja, fiú cíimiid an sa inráid tacht trasnach an i cheartúirtá stólam go raibh sé déirigh golan ar bhfuilin a thuirtá ach is tóch an sahanát a bhí an carta dubhtíid gan ar rug sé ar chos le Michael Murphy téis déirigh meach chun cín agus. Wel, mar a hard an Neil Gallagher an teachtan se caite. Ach bhíon mar lína leis tuige caint an san le Eddie Kinsle agus an achtar son go dhéanas tagarta agus sé Daly joig an cart an sa mar de
Lag sé Ryan McHugh chun talún agus tá carta do fachta sin chomá chéna. agus Rory Gallagher an Dave Líne Cornelia an Muirlína go darla a dégant agus níl luch ban istíochtta Kerry ró hasta lei sin agus an ledó agus tólam bhí Ryan McHugh déirigh machchun cínas breis air déirigh a bhhuilú síos agus nuair a chuig McHugh go talamh an Muirlína dúirte gur a carta dubhtiltige agus in iscaigh Kerry fear na deile thuirtaisteach so seans go méid Padraig O'Connor agus Packing Kenny istigin is a bhíon. Ceann dascafiige donna chomhailtin san na lína lán chúil hénig a go bainte sin is tá Alan Fitzgerald caiilte Kerry charta dearg agus Dennis Daly charta dubh. Cooper gan dát bhain sé a bar an teachta Jim McCarran agus Marco Shea a lárna ag an Sonamo agus Aidan O'Mahony agus Michael Murphy and son Paddy McBrearty chomá chéan agus tá an réit teir féchant seo fad agus a siad a léimt isteach a chéil an son cosa leis gomeachtas léir son hawl Aidan O'Mahony. Cad a hosnig sin a bhéanach bhí cúpla puileána dhéanach cúpla puileána chuigus má siad fisce ag an réitóir cai sé ar dhéigeantí dhéanam meallar seo mar Harla sé sé chéad cúig nómatís a sé tarlúntanéis agus gur tófar den éigent má lenan téraig. Well, ní brannach éanach harta te sin chéad sclúchas sa chéad chúpla nómat agus Brian Sheehan agus an gúbh dearg ar an son agus ní léana ón sa seasamh siar ó na chéile agus cad léamh Eddie Kinsler sé McClune an feargúil sé chun láidir dúis leis ach go háirithe agus gan dát searfad os cóir an testáin brú ón slúcha má chéana agus carta dearg eile bhí sé charta buí riimiise ach carta dearg dírecha sé sin. Stolam a bhíon gur McClune hosnig agus sin éon chúis go bhfuir sé an carta dearg bhí Paulína dhéagsan ach McClune hosnig agus sin an chúis go bhfuir sé an dearg ach cútear an Dave Líon inis ar tí tafta Kerry. Catá caiteta séom de svithe caite sa chéad leis agus sé Eddie Kinsler an tééis bredúla díobhar fada mó ar a barca díise agus fiúir a Dave Lína tá daonans agus fánar a dul an grua ina chéile tá Cooper a prapáil híos fúin sa Cercaleor agus tá Padraig O'Connor leis a tíorgáil. Ach chluthe har a bheith drama túil agus sin san an fearrá agus na bhí caiitir an bháilte a chur for riimi sin má thrasnaíonn sé an lína bán. Leis se chuin Sheehan agus é sin cuachtasteach a gceach leis sí méhéis agus ar fóríl agus mar bhfuil dal mór méidáin an é sin i chéad ceann ar fóríl sa chléis McClune. Cíimiúil an sa ébrion buí chuig amachtasteach ón Dave Howland I Joe Tedlín an son an buile an son ar Aidan O'Mahony agus Aidan O'Mahony gan dát níl sé sin chun seasamh siar agus fiachant ar an Muirlín agus bhí ráir gan a bhaig ar an tachtar sunna bhíon agus stochan í raibh an darró. So tá Padraig O'Connor agus Colm Cooper takeisteach Cooper ar an nachan slaat. Bheag nó bhór láthir na huaide agus sé anráid agus Daly mithe. Leis beidir go níró díiste feag scaibh ar a bell. Dúirnig mecht an áardach tóca gé Donahíon Brishan san Cooper scuirte bhuaig chuig tappaí geisiúdach a chuig féidir stáda an gúil tá sé caoine bhir hút fé scór. agus stacathe chun talúna ige Marty O'Reilly. Mí an sunna Marty O'Reilly a bhíon na stoil an hénig bhíon caiid 6 mithí bhuaig bhí sé déirigh pas lába thuirt bhuaig agus bhí sé titan bhí sé sin bog a chóanach is tóla manis an builán go méid an réitóra tuairt sé ar chiicna gor go chéanmid chun an cluthe chiimead socrthe stocha. Brian Sheehan chu sin ceann dearnach a mó. Ach bheitfad an dúrim gan aimseoch sé an spruc leis a gceannsa. Isteach go hálan ar fad aige. Agus an tacht is dul am hénig a bhíon bhí ramar bhain anna bhór a géirí Brian Sheehan nuair a bhí sé ar lár an son sa chéad cúpa a bheit tá sé anna háchtach go meach fearábal a séir chiic na hógan beidir a cluichí strathe níos mór ná cluichí créimhe ach anna háchta buint leis sin cearú ceann aige henóh. Peter Boyle tá na kickanna anna garid catú bhuaige an ré breir a gceannsa nach
Méidin Ráite McFadden. Dardín is gúmpar na pelle trast in na parke, Eamon McGee. Trostan is sprú níos idir suas fan barca chorige Kerry agus Dacrachtaí conis. Fiúin lár na parke bhainteach. Sé Ryan McHugh atá leanúint Cholam Cooper nún sléile timppel a lár nóir a Cooper a leanún sin. Is go chainge níos a híosúas ná lína cúivéidir stáad a gúna gáil fé láthir. Owen McHugh, is Darren O'Sullivan, a dul isteach crúig siúd. Sé nó matí go scoráil dúna gáil go dtéir nach bréna kicks aige Michael Murphy. Jaslo beidir puinte nó gáile a réimsúrim le hama time cinnte. A chabar ní fáil go héire chuigcín de faointí do bhearna. Seachún Darty ríist, Paddy McBrearty, anna chiún trónach tá deisians aige. Hen socraige agus an sprecaimse an son. Ní féile méidin spáisiút an léadí siút. Ja, sé ciúnach nar a ghain sé selle bhríon an dain sé a hán gothir ar a chitógs, for sé bhd ar numar go spás an bóta son. Stol an pádri go canar a hánig isteach an son de sé enráid atá chairenis. Agus cá sé hit go talamh an son agus bhí fuileach am ige McBrearty. Peter Crowley inis. Stachí Mark O'Shea agus tá dúna gála a dhéanana fé mar íon Kerry inis le hasúd cum na secnahin. Gan éana ortha iad a ligann deach Róvóg. Griffin. Seachán Paul Murphy. Éana midóir bheanna chúrmach má hananta dtíar a gramúchar isteach ar Paul Murphy mar ní hen fer a sír de muthe agus tíach sé Áta dubh bheala ach tá kicks méiltan san ag dúna gála agus gan éon bhuiil féin spéidir a hógann san ó an McNeilis. Owen Bond Gallagher agus tá bearna puteach ach gan éon duine chun céine agus gan éon de lasaige ach casta siar. Patrick McBrearty. Is sé de feitheamh le rathí a bhainech bearna amach. Ceapna dul Saula Joan taobh líne, seachún Ryan McHugh. Peter Crowley a leanún sin. Michael Murphy a bhad siar agus seachún inise, trasta go dtí Eamon Dartín sa. Donna Chomhailch leanúint Owen Van Gallagher ar a taobh líne. Seachún in Gallagher cíana. Tóiste. Feinach, mar immert. Ach ledránach chum ábhríon dachar bheith féchan deir, has sé de gcónaí a lorach bearnaí agus nach rathí amach chun cín, ach has sé dachar an áíir a bheith féchan deir. Sin búilte trastan na parc a fadal in McHugh ríisteach. Gúnó sé sear fad dúna gáil mar le cuasaí amach tá Donaghy sé sé siúd a chur go talamh an son agus Even in Countenance kind of a verse of Riv. Ja, bhí sé ar de ríiste bhíon timppla bhinálach an raibh sé amach síos ar chum sé cheann isteachán beidir beáí nach caiith Donaghy bheith cuaramach fear mór ard meachta gine fear beag caiithú bheith cuaramach leis an tacláil. Sé tá cárta bífachta as an méid sin ige. Cháine mat goile le dul go lehaman sa. Agus gan dáta féidir sé teangaháilíon leis an gláirn san, agus bhór dúrimí a chur an núil dún jaslinn iad san a gháilt uibh. Ach mar a déireann cháine mat swil begáinnig beag le cosisian dáine omt inis le dul. Ach go leor le pléis a chiad leise agus na lads scagar sin ag le hama ach stocha gur mó cainte a bheith ar na heachtraí seachas ar i bell atá fisce hen agann sa chiad leise. Sné go dtíach seachas na séirchicna glóid an sunó Michael Murphy agus Brian Sheehan cúpla puinte chur donna Chomhailch thar sa drasnáin is stocha na heachtraí eile a bhríonn is mó hasan amach an sa chéad le agus stocha Kerry lorach na puintí so go géarnar cha sé mecht as baile gine muo agus muoinecháin tá stoid na puintí so watha ach ba sé dachar gine fearna nás dúna náil. Go leor kickin na séir a géilte ag an dáir an atartha. Ach
Stoch yn afon i'n fwyl o bwyntl sy'n gawn sy'n gwneud bwyntl eisiau dweud flin. Mae'n mor ffidil o'ch lastig dyn ni'n y cwig fiadr ystahad. Ach da awse. Beth fod yn dwyr ymlafiad ych sy'n sbrwc o fwynt o bach aso. Wyt ystach yn son lwastig ys desig e Kerry. Eisiau fwch yn tarnastig ys Danny. Yn roedd cartiant Genson. Y cwrwch yn cyn i ge. Darren Sullivan er deri hir ach swmp ma dy chwle i ge. McNeil eisiau stolym. Ach yn telefos gymiad i ge Kerry. Fion Fitzgerald. Brian Sheehan agus reached live an Orden son agus Anthony Thompson a bhí gist sé Oran McNeilish agus tá Rory Gallagher ar a débhlíonn sa agus le ceangal. A dhéidir go chur na líon a mair lína gur sé ceartaige is sin a chur an núl den moltóid mar a bhecaigh a moltóid héinige. Ach tá 8-3 a tarlúint ón dáhebh chun na fíorníint agus néadfa inar na luchtú níos a bháin afar na neile. Gadú leis a bhíonn ha Gallagher an son sé fós a lort leis an Mairlín agus sé sin a deireadh jobí an chomá agus gadú ghlacha le cinethe chomá na réitóirí agus na Mairlínta agus just ligan dómh a jobí anamh. Well, ní léingar águr jab fristaige Eddie Kinsler Tranhóna a bhalar tar fad go dain hénig. Sín ámad cúitimh gortathe agus Aragóna se chun Iman McGuinness. Sé túr fé faointú an áteil beidirach cinna diantaige doning de chaile níos eile sciúla ó hebh túr fé faointí bhaint amachsna Cavanagh agus an cúile búltaige siúd mí á ceartan san ir. Brian Sheehan. Cooper a bhad siar ach pas das coise agus tá farcar fad oscailte leis an pas sin i gceart an a chomhailtin is mar có sé a rás chun cín ar siúd. Se chun Griffin. Galore hir a gadúning an leis mátá agus Cooper reached a dáile passanna agus timplar a nachat slat. Héin agus McGee san na play cuasaí. Fós a caint an na chéile, buiteach a drá Stephen O'Brien an san nach sin ceanna le mithe fór réil. Ja, Bryn Anna Hilaire go bhfuil fear mór atá stála go Kerry istig. Just cúp inis a rís, Danny beidir nó sin a chur isteach. Onas gomach spruca go istig, caid fada chur isteach, mar sos go díise a Kerry anna dhíirithe rún an ála cimad ó choras a cadú caid na tosathe leis, cai sé fnacht thuas chun an dain séir san a bheith hán agus ní raibh mór an son bhí sé déirigh hógan tapig chuig McNeil síos go bob agus Gallagher tuairt iad a béal ceart an Mairlín in ídálam go raibh facán an áíire. Se chun Sheehan inis, over spáis an sa, i gé Kerry chun tosaigh O'Connor, bheirt an a dí, i gé brú go deasta chéile Cooper, Paul Murphy agus tá Danny Hinson agus is fríle chaime geisiúd, ach tá sé feidir chúl, steach an láirslí báile teachtamach agus dianta go má, i gén gúlbáide cégur chuig an léráid begáin isteach, Harris ach solim gan inse góin chun an báide a hachint. Anna Chrogan son á Peter Boyle chun na cheartúirt a bhí Bert Tussahin son istig Darren Sullivan agus Stephen O'Brien agus inis frihúnsaí ó chun an áil. Se agus ní mór an faca hes a chiad leiseoin is. Peter Crowley, cosan go tréan an son. Trastan na parca, Thompson agus Aberspáis ó sa chóir son amach. Danny agus Sheehan a teach trasnar. Ryan McHugh, Donegal Walsh, Did a siúd a bhrú machadrón taobh líne. Cavanagh buinte amach aige. Anachad an bell ar a dóibh son ag an merchin achtarach gan puint take hasach sin pastas cosise trastan na parca. Fáid a get Patrick McBrearty. Marco sé did a get chimead ar nesóg. Búilte siúr a get siúd chofad le Marty O'Reilly tá na tríniumtí Caite bheag nó bhórn agus beidir go mecfad na bheach an deistir nach scorála an cúile búilte don tarnabáta le reitniumtí nuas ige dún an áil agus Brian Sheehan gafa siarn sanna carú le na chosantóirí agus amach leo a ríist. Búilte trasta go dtí Mark Griffin agus neda cadasa an 5 breise a techt. Ach gan ein an Eddie Kinsle stop for leis an immer agus se chuin Mark Griffin inis troslá go mór a fada a galpan na talún. Feite haar naisige an láin chúla inis ar eigen chúlaach agus deise géir hút fé scór.
an pascor a bharasach cinnear ó adige. Benele van Voltora ar a méid sin. Aspa muín an son ige Mark Griffin, bhí sé mé chun cín, bhí sé cartaige tuairt fé agus inis bhí an deis méthar Kerry. Well, tá cearú neomad pointe machagin ó heh am cútih gorta ag gur an chiad lethe seo agus an chláine se bhad níos oscail ná mar a bhí fiú cúideam a dia go hen ach tá na dóg sé de níos cearcalóir ige Eddie Kinsle cúideam de stracha bhí lá go bara de achtraí chuide chud a bechéan dúna go túnta cartaí dú dearga buí agus well leir faointí chum a chéana a bhar a bhúr mór chafara ó chiic na séra ón dá éireann ach pointí strathe tásáil go dóite buthasúd agus na bainisteoir leis tá déanamh be go leor le rá cosúd leis na fór na eagle hama ach tá mórrán le pléan san ag an mert bhí hall. Seomar hasinte ag le hama Kerry seachcin de faointí leis in áiti grathár Éaman mar sin tá sé beagán de léir cetá mithe a láir na hóire. So tá ibre fehocht a chaibhige Neil McGee an fear a gortíochan san sa chéad lech go tomidí feicion second cetá mithe ach pés ge leis a chun dúna gáilnis cóir láidir ghíthe a cosúd gan dát sa tarna leis a cefne a gháilchan cínte Éaman dahartín fear le tá teis an farca chágant do gúna gáil ach se chun nis an chiadún síococh trastan na Parkinson Neil Gallagher se cuioine bhar hút féch tá sé builte geanna de agus anna cheoda seach amachling McBrearty Sarah go bhar sticky get Kelly Anna fasar fad gan bhach lá Parkinson Sarchaid isteachchan sunna ige Gallagher sé díreach take isteachar a bhach agus réúntaach an sunna ige McBrearty ó heh a bháin go dtíon taobhheile an farcach bhra sé an pas go glót an sunna isteachige agus anna an Emerton sunna ige Brian Kelly sa deire chun for amach ar gur kick cút féidir isteachid. Seat zach bra príomhar a get dúna gáil leis an tarna le mar sin. Ahrú an san sealdach mar a chéintsih an bheirt McGee málar túil na chéile a ríist. Agus fágann sé sin ar fadan is cic chuig féidir is dahad ige Michael Murphinson aig na gúilí amach. Féidir go measlis bheith beganí beag níos a fuide ó heh na láimh clé ach seoltaisteach aige agus gan éanaí pen spéir agus pointe bra. Pointe úntaach an sunna ríist ige Michael Murphy agus bheith sé simúla inis cin conas a raig Brian Kelly leis na kick amach an rééis sé fadanú gara bheith sé anna háach inis farach aimsú leis na kick amach go háirthe gunmh na gaotha. Lúsgrif Marty O'Reilly dulta siar a fear a fáil Murphy ag tús an tarna lethe seach tá sé gafisú sa meas na dosathe a ríist níis. Michael Murphy agus súncín beag sa drám mar siúd san braite an moltóir. Michael Murphy déanamh nótácha timpla láirgurt ó húsach le agus cíimiann sa ríist meach síos ar an gaiid gur sé sún beag sa bhrám bótasún á Peter Crowley agus séircha ceile níos gnóige. Ré gach peag choláidir agus a bhí ag tús na himar an sá. Murphy, well tá O'Reilly bratige, Paul Murphy dúige leanúntaach bhí O'Reilly taobh a chúilda. Rahí éile teachtan sa ó an bán Gallagher agus gramúisteach ag Peter Crowley ar siúd. Cosan bheithe Kerry tá cúpar leis an suniste go láir an éananig trastan na parke. Seo deisian sáinisige O'Reilly. Na bheithí techt trastan san beagán ard. Í crógach de testáil ón dosíonn san. Martin O'Reilly anna bheith an bótasún chun séircí agus maithní an tá dearg le maithní an bótasún. Bhí sé sin an ard ar fad agus Well, níl fan go fáinis cíimiid cadócaig as san. Ceach mór sa bheith an táilis ceann buí. Ja, tá le maithní caiisiad socrú síos inis Mick mar sa chéad lein san an chuid smístáile. Caigh imróí díú isteachar an gaiid inis a bhrion agus an sortún an de chahabhuatha agus seans bheith fád an túram seans aníos gan sáhan is ige Patrick McBrearty leis an ghae. Tá sé hénig sásta leis.
Mar sin cúpla pointe tappaigh as a chéile ag tasach na himar an sosa tarna le a dún an gáil. Agus aspa is doch gan chud imróí ó Kerry in isle har an barc agus leis le glór canna síirtó le héidir Sheehan, Mark Shea, Donahue na firstá seasamh suas mar ní nach dáfuointe atar agus go é anna láidir a takeúla úna nó. Cinn de cháirtaí bhí roinnte gas de fórna atarach tá Kerry ábhar colatach an sa tasach an tarna lethe agus Neil Gallagher agus a rion fág a gesisiúd ar nimmirta san gan an sanach an tarna scóra nimmirta ach fág an sin bhearna slú atara. Ja, an immert ag Neil Gallagher ó hanna sé isteach agus míá ceart leis an tatan seacáte fuair sé carta dubh agus ar seach díreach take ar a barc agus fáin ebre ar seo an nómh agus anna faointe a fachtaige. Sin chéile mu goile caiite sa tarna leat sí cín de faointí fachtaige dúna an álagus an ré i brethir a geansan donna chomháilt a bhí mar sprucach fachtaige agus é a bhd siar. Marco Shea inis, trastagrí na Mahoney, Bertus de Shannon Doody. Ach go leor fácúnta san fós a háláin. Well, an ré teir a rága bheith a Mahoney a bhí a cimad Draimar Patrick McBrearty san agus ní mó ná sásta atá fearna ráhamúir leis a méid sin. Cartigan réiteóir an báta san a bhréon dascom go bhfuil Mahoney ar cuileach cíntiúil sa berin sé ar láb McBrearty bhí sé déirigh séirchic ag nóthúd a hénig agus an cartar fádige cinsel an báta san. Tá sé seo ar an lína cúig féidir a stathadach go maith leistigh de réon Patrick McBrearty agus déach an fear a spár a bheith glanta i gceist na conlaigh an achar séneomtan sa. Agus gan Kerry in Nairide in an núiseach na gartan éachar sa tarna le. Bhí cinsle agus siúdaráile muinte Kerry is bhfuil fnacht gland an bheartha tógant an chic sa ar sa. Isteach aige agus tá an aonlú go maith a réist an san há mí ar chótharaach. Ar chótharaach agus ní bheith Kerry sás den éair leis an tústá chur go leis a dara le. Agus cínún san na kicin amach ó Brian Kelly há sé de casas a bheith agus beidir go gaiith sé amach íseal agus tapig lóha. Rory Cavan agus a Roma ggé leis kick amach tá sé feide ar Brian Sheehan agus an réiteúir níis. Treis láirta sé merteá agus é I gimpí ortha fnach glandan sortan na dá tíochta. Tá sé bhil an chlúis bhar fachtagan réiteúir ó lán na Bertacha. Í siúil géar a gine na cuithe ag an máideúir Donahue le láimh amháin agus anna gháil ar fad. Agus bhí rudaighnach mar na tastáile Kerry stáilim chun iad hain ag ghrísan sa bheagán. Ó Mahoney, leidir raibh Kerry in áirí leachún an áil i gceart. Sa tarna leis a fós. Tá chun Marco Shea. Finn Fitzgerald a chun trofas ceart agus a Rán McNeilis a chear san amach. Ryan McHugh a ríist. Cosam rin ceor ag an bhersa hichar sin. Gafa Harris gan aon sain fen spéad I brethir agus kick sér meút ag Ryan McHugh agus an trosa an slú áitiúil mí hásta. Ja, chan cinenne déanta an réiteóir agus catú ghlacha leis, bog siar an cinenne túra agat agus Kerry a caiúntún ceann beganí na níos ó hús an dara le. Se tá dúna ála lí amach a hénig an is McBrearty leistigan sa déana Mahoney agus bhí a chráma ggé Mahoney leis a béile agus í túrlingt an tá dearach le Kerry san na cosúd leha. Ja, ní raibh Kerry a dhéanamh son sa chéad le caiid mór fada leis an ré a gúsáid na cinéalacha agus há sé fíorheachar de Kerry in iste dara le bríon cúlathe dúna nála bhrisí síos. Se chun O'Connor a gháil chun cín. Paul Murphy. Ach, a rís dúna náil amrú siar isteach in na lehénig. Iad nó Mahoney. Peter Crowley a feh le pass ach níor hánig an pass. Michael Murphy in son. Ocht neomad goile caite sa tarna leis agus cléchló omláin ar chóirsaí Bine Griffin. Tá le Griffin leis nar tugadh an cinan slíile bhfuil sé beidir an dala bheith ach ní léon dóteach go bhfuil Murphy é déanamh ach
Simúlan is of being Gucci Markall, Ryan McHugh, equivalent to the Mertz of Ashana Hemu. Trachan Cartige Brian Sheehan achta Noidorchan Chance Elehurta come another Cacher father Vark Griffin Ashin Shachun Kerry Rish Tishikas Deshika we'll see Rebru Semecha Achtige Paul Murphy Bon Gallagher Kerbrewer Shudacha Yenov Go Kalishach Brian Sheehan Exta Danny Brattigeg Pass all and you get shoot. Rahi Taksha shot Peter Crowley. Desher Hula get Kerry because I couldn't and they get Peter Crowley and Sunfar on the Leona. Acher Fat attack that's Lucas Brian Sheehan. Brian Sheehan, not near a vein in Echer. A father Kieran Danny and Botuson. Near a vein in Rachfeh Slata. Ach Anna Roher Peter Crowley. Look, Jagger Kieran Danny, sir. Rad Danny, Tachter, Lewis David. Agus Kirchunta to get Peter Crowley on boats and Svisha in the Tastalo Kerry. Hapara Kirchner Gadaska v Brew Carter. Papa Gadaska Cabna on Gickamach, Ryan McHugh, Nisihich and Keener shoot Cooper attacked. Can't see tossed all again Cooperach. Well, and right over the Dirigan Pontage to who the Ar Hunang Owl and Son. Shin Darabot is in this circuit again, right over again a gooch, I would say, Derek. Ryan McHugh is started Machan Keen. Better Bakshin is fair than Egan Telecher, Ryan McHugh, Rudder Hero, Gooch, so it's begun in the brain. Peter Crowley, Gorta Hinsagus, for Leisha Hoiligach, Danny, on Gixer Geshin, Agus Rasha and Rahi Higge, Max Keger of Marty O'Reilly, Dirige Hurta Villa, Agus and Bardor, Tachtamach, Croy Tapager, Stichenshe, Kahal and Father Shin. She's the Dahebler Father get doing out here, Shin, who Shachni on what Tirk will it buy the Handerica reached it up. Chansnish Voster Yishkint Imon the Herde Murmalachta Shin with the Stachage, Danny Heestig, Garfanards the Franca. Can then Brumata Current Sonner, Achichamach Richter, come Anna Inter, Lagazana Akli, Danny Hafara. Kerry Derry here, Dushti Garza Tarnalasha. Fionn Fitzgeraldinish. Griffin. Came out to get Griffin the Passach. Fionn Fitzgerald came out the Kade. Fight to get Lord Huli Nishmata. Donachawatcha Bogamach. Griffin, Fossilano Direction Roher. Neil Gallagher Dirigation to Hurdavelach Tal Lusma. Egan Lord Huli, because they were not going to fight in the park at Kurahage. So Lushach Sadikiri, O'Brienish. Lucas again shoot na bechigele hedi Griffin agus on spas Kung Mamata. We should the expas a bruch ta na gedem dine hier again doing now. Crowley, Michael Murphy fevle shoot agus Crowley agishlu stachet zo hele korek en son agus ni mona gevorte she henig en son nach Derry here. Tan kikser Gale agus ta fair hele sheet to Brian Sheehan and son. Agus dat be Cabna agus Marshe Ashitza or Coquich and the Hele or Hostagan Tarnala. Yeah, Carter Father got to bring Elaine out after Wolche, no Hogshe, neither Gart Briasna may Ishkin to reach, neither Wolche nor Hogshe, as Vakti Friach and the Boris Dolamach. Shot Darren Sullivan and Machlin Keel, Agus and Sierkik of Wolche and Boltus and Paddy McGrath, Extraka, Sacha. Paddy McGrath is Brian Sheehan ish. A ball the Hele, Hatkalor near him, Eddie Kinsler and made a hard and Echer. Agus Ghanaian throw again the Captain Durchelesh, 80 in the Hassel, Agus Ganave Madon Ticht, Lawyer Va kicking the Sarah. Right a Vigno Vor go after her, Agus few in ish. Darno Sullivan, Agus Paddy McGrath, Agus and Ray Tord, a Fiachenter Shaw, Fionn Fitzgerald, Agus Michael Murphy, Chomak Kiena. Kevin Ray Tord, Agus and you look come Dorachta again Brian Sheehan, a Deredy Niha. Nihan on Dila, Ach Cliphele, Gachicht, Hunang Owl is laid and son, Agus and Phil took a stach again. Yeah, and slow glory gestoch, Agus and Pontosh to Behege Balevri and Paddy McGrath, Vishahen, Agus Brian Sheehan, Gualta Hill, Agus Stoker, and Phil Foss and Ardig, Agus Keen to and son Martin O'Reilly, Agus
annach ruigen sa gan bhréan agus tíine líisteach ní léine seaamh siar an éair agus jab annach ruige ge Kinsland sa nóg. Ní léon ach go cloch sa bhuiirt le ge go leor daoine dá chéileann sa ar a bharc. Brian Sheehan agus an kick sé chuir a bheras go deasaige. Agus is stocha teis drothú sa chuir leis an dara le a Kerry take ar neis sa chléach. Caig an dáhéamh an is líisteach sa chaid agus an chléicíocht a cha bhtha bhréon mar níl sé cabhú leis an bléthe agus níl sé cabhú leis na fórnach ar ní dóla mé. Mar sin Peter Boyle le cór na gaotha inis an sagus ceann bra fada Crowley teach na dhéon sé é sin na hósrábha mátá fel gafa hóstar fad cho fad le Crowley agus se chuin inis Kerry bát a bhain eile. Ná Sullivan. Scuilteach an siúd cho fad le Pádraig O'Connor a ge siúd. Michael Henny dír a ge sin a stop. O'Sullivan a réist. A díana bhisteach a dro an chúl, trasta dro Colm Cooper agus well. Níl a son ró eilínta mar iirecht ge Cooper an fel sin a bhuacht an deach fósa có. Siarn sa cho fad le Cooper a réist agus mar chanig leis do croc ag tam de bbliantain leis a glob ní lengus fear. I dáile pasna ná Colm Cooper agus tá bearna buintach san sé ge O'Connor siúgurí donna chahailt kick an chlisteteach gotí Stephen O'Brien ach níor bhuaigh sé an taileh glanach chiaadú ag bhíon seans léitir Donaghy stechan sa bhailtear éist agus an tríú peinte ge siúd lena chorn tróna. An tíú ceann go chéin ceanna go lena chorn mar a dúirí sé bhríon agus stocha bheits an ád ceart agus hiic donna chahailt an bót san dan sé agus sin sé róthir ag an am ceart nor fuair sé sellh in sé cinenne ceart. Bhíonn sé deistem cúpla duine lua lá na máthart nup agus Julian O'Connor san ar a maile dumhtá dar chéile agus Shane Ronan agus Gráine a chuir do thuiris cinniup agus iad a súil go méid lám agat agus Gaslim leis Martin Coleman chorcaí iarmhaideoir chorcaí lua a héine agus a bhean Anne-Marie Céliach Mac Óganédóibh agus go mír gachra or a son don tarnabát an chic sé ar gafa chofad na chic amach gafa chomad sin gic leis an lína chuig beidir stad ar hef Kerry don barc búirte ríist ge am nachní agus tá Kerry inis a chuir chan ebre an son íle éon ás na hef son. Ja, coola Kerry déanana bhd níos fearnis. Tá treún de thuirt de Mark Griffin an son ha sé déanana bhana bhá hús a dar le Tomáin chun cín ó scór Michael Murphy amach a ríist an bóta san nach mehanní léirú an son stocha taín am léanta tacht amach leis an gad. Sheehan chun chic sé sa ó hógant. Tá go Murphy san ar an son fer imlíonn gan dúirt leis an club ar an náhan slaat. Ach tá donna chomhaint leis tríis fiosach chuir ar a hespáanta sa tarna leis agus céigeráidir chom níor ó ada hin fioch gohfuil chuilcín de faointí de bhearna ríist an fémar a bhí. Well, begáí sa bháin amar a bhí ag le hama agus tréimh sé an uachtar a ge Kerry an sa. Fad le Finn Fitzgerald Rory Kavanagh a stracha son chun talún. San amada go bhfuin ascur go bhfuil Brian Sheehan timppla agus gur féad leis étochar Harris a drasná an amada go má ó Rory Kavanagh an bótas agus iníos is féad long an imirt a bhhuilú síos agus é héana a thocrú chun puinte hógan. Mar sin Neil McGee Let's get with Carter, LeBron and Suggs can we Shaha holding Martian and Voltor agus cai sé siú leis a bheith chualamach a sug a ceann scríbe. Sheehan agus Sheehan ceann is dacra méidir inniufa ge siúd agus beag an ré teachta trasna ar a gceann se máthgann sé fé faointe. Chuilí nó glána sehéad an nát ar farc Óistín de Stack agus Christy Ty agus Eamon McGee fille ar a barc tá níla gemacht den barc ach mar chéint sibh Christy Ty istí. Ach be seosamúil tá na chuilí seo a lúsca anna bhór sa ghála gaotha tá séide agus sé chuirla sé necreacht a bhaine leis gic sa ar sa.
onder de úntacha tuairteach Donegal is toch ver de chuide an éime McGee is Christy Tyaks an taíhacha sonach. Is toch an nílan brú chéana Rory Gallagher an cléas á bhuachtant is a harb an istíocht Kerry is féidir leis imróí a thuairteach agus imróí a chúsáid ach cic fiúí acra is aige Brian Sheehan. Céimid chunas mar a dhéirló ag leisin is. Manas gannách ní bhíon éon deabhair rá studéirtha sa chur chuige. Tá sí cuacha isteach, well, a bhíadfá é sin a tharú. Níl an cléas á úntacha bhríon chapá é sin ará ach na skillanna ó Michael Murphy agus an fairse ó Brian Sheehan an cuacha bhí ar an gaiid son bhí sé nótácha ar fád é sin íoscint. Well, há sé filte bóta bháin eile. Níl McGee. Bíú an tairgad isteach hénig an chic Sairson ó Brian Sheehan agus tá bearna maihanis idir na fórnis agus beise sa bhúil iscin tú léan ragra ag Donegal Ryan McHugh agus Colin Cooper idir an dálín is tlacha sa chéile chomacht tá donna choháil teúachal gimid go maihanis gafa go deasanna ar an son aige isteach a láir slí mar a bhfuil Sheehan Henny teachta dúrig brú chuir siúd garmach aige Christy Tyach é de bhí ar a gunlach an son ná fuair sé héin sellh. Cooper a ríist é na mehanní braitige ach bhfuil na cosaige mehanní teachta de Gownson. Drocheann Cooper an bóta san mar idir an uachtar hasid mé sé faointe chun cín agus bhí sé tachtach sellh mad. Is buinte teach Murphy ar imime na ceannágus agus tá sí buinte leis aige cool! Don scoige láta saon son agus ag an gapla an tógach an chic sleas a tapig ní ón unad ceart camera ach gafa go hóntaach agus clíochtna agus lachfar. Ja, agus an dain séar sanna an gcónaí agus léag mé altó daró gnéad inéis bhí sé rád a bhanach sé seo stíigh seans go níonach sé raic agus ní teach díireach mé isteach agus bádig nóigh hana héin agus a chana sé sin ar fada bhríon ó cic a chuig ar stré ó Gooch Cooper. Nis mar sin. Chluithe gláidir gháil cheanna mé éis trí cín de féin tíachtartha agus bhfuil tréifse an uachtar an ná de chun an gálansa. Gallagher, Murphy begáin lasmod an gearnágach tá sé sleanúisteachchan san nach tá Griffin builte clíthe annach leis. Agus tá McBrearty tacha heamach agus chumar an scéal mar sin gúil sé siúd chun túirt fé faointe. Bid na maithní leis san hir a taú le Mark Griffin má hagann se chuige. Tipil a chiad méidir ón gúil ceall mór gríocht tá sí séiteach ar chlé agus ar fórílige agus más buil mo chéine sin éon chiad cheann ar fórílige Donegal Tranóna. Ja, an pulla bólt go cúpla bótach stocha hín faidige hín lehedige just ní raibh an cruinneige an bóta sonach. Stocha bhíon ha níos mó cadfiisce gin leis le denómatí nó spechas le dia. Gus an naóinna go héar sin nach 3 iirecht curtha ar fóríliges na fórna atartha. Chiicamach agus portúna le ge Kerry son agus danahí cinú an trosan na tóg faoéí tapig. An na plan ná nach gooine bhar stocha. Ja, ha sé táach sellh mad a gannibh na gcuíach stús go dtí san na cicnamach a níl sé go brú rábád a Brian Kelly. Se chun Rory Cabnach tá ceann eile chu ar chlé a gceith siúd. Ja, agus gan éon dán éachar Brian Kelly atógad na cicnamach le fad an túram gomach caiide ggé nach leach agus gomach sé chuir síos a níos tapúla déiring an cléir bhuiilú. Numar ama fós le amachtar bhíon chun na bheith déiring an cléir bhuiilú síos. Begáin le cushion dá neomtííoch le dá agus pe méid am a churfar leis méid sin. Sa Dana hí géirí an áde, hí cabna leis a córacht an bhelsinach tá Christian na caiide féitige Marty O'Reilly go seachún Christy Tynes, Darren O'Sullivan dul siar agus lápa chuiristeach. Ige Darren O'Sullivan agus códige ó fáilte go Connor. An ópin ar fad igen Mertenson agus, well, Brian Sheehan inis. Dúirig dulchan Keane agus Neil Gallagher agus Christy Ty Lappi agus Gáitiocht agus na chéine Kerry tí Barry John Keane a thuirteach
agus Johnny Buckley. Agus seisteach leis an merta goinis. Danny here in the talk, and I'm féin agus Stephen O'Brien. O'Brien ag imir anna bach ag after strath ag tí seo de Kerry im líon agus Carsa leis i bhuachal is bra leis seo chláirdáil a héad seo agus mar dúirt is beidir siúdan ar na gríosa mai dhéanann sé éon ghascin éair líróide go bháil nó obair chrúig i dhéanamh agus bhíonn sé i chionnhénig tá an ar san na cúise. Brian Sheehan bhfuil de suas féin barc agus donna chohailt Tuile nach a gcónaí rothar a dhéanamh, Shelley a bhuachtain teach an báutasa tá buite ag Ryan McHugh ar siú nafa te samúil éadáinna teachtaide Paddy McGrath ní rah éon stoppar a risúas féin barc an feartha Shelley na pelinis ach níle irtas rothar a bháin díantach an cíine nuaige. Ja, cumad súlar Darren Sullivan is nócha an tusaí is fear a bhí na táige Kerry go dtí an líana sa trá agus bhíon job aige Paddy McGrath súla cumad ar sin agus Cialín sé sin áibh an saoirse amach suas na parc ach mis go meach sé ar rís chun é seo thógant an darbót is stálam. Mar sin sé séanamad imar sa tarna le bhí cheire féinte fachtaigh a dún an álas bhíidir choramach a hinine léí le ach páide Michael Murphy. Christy Tye treis peocht breise choúnta lár na parc is stáilim. Seach an Ryan McHugh ferrile tá réasúnta ciúin ach tá Aberspáis an sánisige. Sín chuir a gá geisteach a John Tye agus Paul Murphy i gramú a chéile córic an san peáin lua snéan leh bhí Eddie Kinsler. Ja, jasla mé iscin stálam go chuir sé láb leis an gaiid ar dús rimis má cínta an sa láb ar an gaiid nádar bhí sé sin díana a bhíon an áíire. Fágann sé anna dhéis scóráil an sa Michael Murphy inis. Trí cín de féin tíoch an deirigh atá siad. Sa ceansa a bhla os na láige. Agus céad scéal a siúd, thar sé dras ná. Anna chuine sa rís aige Michael Murphy an bhíon tá leis ní dháil an go raibh mór an so nach puinte táchtach de dhún an áil. Sin Marco sé dul grín de bhlíonach ní leannach chuirtú fol agus cóirléis se lorh ge siúd. Ón McHugh á leanúint geall leis amach grín de bhlíonach Rory Gallagher á le siúd fnachtastig. Johnny Buckley gairí an áde. Fáilte ag Peter Crowley. Ceap sé siúd a an raibh kick sé le techt ach lean sé ag deirí hir agus órán McNeilis. Hút son chun talún agus Eddie Kinsler muteach an scuile leis. Sléir go bhfuil. Mar sin tá Pa Kilkenny méisteach go sealadach in áit Mark I hé go fólach go háirthe. Ach Kerry níos tugann siad go bhfuil far a spár cúpla pointe agus cé go bhéad anragur sé daon séirch bhéad díreach óma bheilte chun Vince Fitzgerald inis. Johnny Buckley a réist. John Keane agus Fitzgerald. Cuoine go ceanna bhada ag clas charcaí ar a buinte chaimse sé siúdan sanna blethe ceannis na mún an Linse McCarn. Fósa go Paul Murphy agus Aberspáis an trosa a gceach O'Reilly dolisteach agus dianta go maithan ag Marty O'Reilly ach Kerry fósa Shelley na pelle. Sheehan agus é siúd. Seasamh an óid go tréan agus sin tanna le deire an chluthe. Fósa có. Súile sin stíle bheith a dún an áil sa chiad le Finn Fitzgerald. Dul siar an sa. Buckley anna gnócha hána seach in parc agus cosantóirí i ddíreach an fellih bhain díobh agus am héid sin dianta ar deire hir. McHugh. Ach gan éon áil chun cíine ar imreoirí chuúna áil seachas Michael Murphy tá sé siúd a rás isteach go himil na cearnóige a ríist. Marco sé harnáis ar a barc báut a bhain eile. Chháile ar Murphy gafisteach gan éon réirda in gceansaí chuúna áil. Mar sin an módíireach a haláá beidir
nu de bheith aga cheann ard a chaibhisteach agus beidir go bheith Gallagher dhéanach a méid sin dóibh. Bhíte siar a siúd mátá agus McHugh an trasa deireadh a bhla fíor sceoch agus méid sin dianta capta an puinteach aige. Griffin a deireadh a bhrúach ón gúil Mac Brearty agus Marco sé a air sin tá inis. Bhfuil trasna na parca go leor daoine san agus deis i g Martin McElhenney inis builteach a gceisiúd agus an cúile builte sin tríú báta ag gadún an ála dhéanamh san. Mí á ceartar a bhríon tíú báta mar a dúríisteach. Coimar deasan son ó chun an ála an báta son agus iad únsaí le na chéalach Kerry inis I mun sellh na caide agus iad teochan cí agus an fersa déanamh go maith ó tháinig sé isteach Padraig O'Connor an dul tháinig sé siúd isteach gur sé Enroys. Ceartar fada agat. Seo chuin Paul Murphy. Siúd teanta an sanach tá an brise fáilte O'Connor an sa éist. Sian sagarí Barry John Keane agus tá sé siúd tu go chun talún an san agus Eddie Kinsle a hawlóin chun náir le duine de chusantóirí chuúna an gáil le mé McGravy ann stoch gur bé. Ní leon dóteach go raibh sé ardach raibh sé dain tíireach ní dóla mé in Barry John annach chudáas is dóla amach bhí séirchiig tiltigeach sinna méad in áíir is dóla a bhíon. Carta le brunna, pesciile. Tarach chartaí trí chéile goine sa tránóna do go chaon tóirt. Tá mí de teanna le duire na himar an sáinis, nó goile le dul agus dágach sé seo. Bheitach bain sin pointeach láthú trí cinnta faoin teatara. Tógann tú chuid am a pesciile. Deire hir bhfuil isteach aige agus liú an seasta an hail a chur an úil den bhfuil an spricáim sé réist go sían agus anna haspáint sceisiú trí chéile. An seachtú puintas dóla a bhíon na bhá séirchiicin ag Brian Sheehan agus Brendan O'Sullivan is ar an déad lína chuir sé sin chá faointe nuair tháinig sé isteach gine an dún agus tá sé tí tachtaisteach agus a thuile madáintíocht an sanna mórtha bhrion. Se de an ábheith fasúlis gomecha an méid sin tráte ag deirean an chléireach tá sé mar sinna cá áthasach agus cumann na scríbe ar Marty O'Reilly cinnte agus ceacmeach sé siúd méach an barc agus cordéis a gháilige ach pesciile dún an gáil ar nún sa ríist óin McHugh sa Paul Murphy a leanúint agus kick sé ar isteach bránta ag an maltóir. Agus cai Kerry Sweenever cad a Harlan tachtan se cate gine nuair a bhí dúna nála gine bhuión an luas an suns na nómatí déarnacha há levéal ach bliachta anardaige dúna nála an tomsa den bhíon agus stólam hénig níl an pléas a hart fós a bhíon agus ceanú chuig nómatí fós fácathe. Se Brendan O'Sullivan is Peter Crowley a fágad na parke ach tá deisins agus Samuel Gul Murphy a dógan seo ón na lá. Bhí le spáráil igen tras dearnach ach muíach go maithas éinigus chuna hebh na bheach. Ar dheis agus ar fóraí. Agus bhíon ceansanna tastáil ó bhúna náil agus bheith fad an túram go bhaach sé le cín sundach ná agus nadidir chuna hebh ná thug sé an dalabh bhríonach gá cheann dearnach tóglas a lábh ag ceansan mithir stréig an dót. Go lár na parca réist. Bhaint igen bhearmór an sannaiste. Bhaint Sheehan. Bhaint cadú de bhacht na bhíana bhar lecht na himar den mechúd feice an second in iseach idir an dáling Darren O'Sullivan agus den giadú tránóna beidir bear na puinteach a siút Stachnaí Buckley trast an chúil Barry John agus tá sé sásta le puinte a chintóig an bua beidir le chéirí.
Bréanach é sin ráte bhí sé de ceartta go báda chaim siú an bót san bhí cúpla ráige bhí cúpla rathe méisteach Brendan O'Sullivan cín tún son thug sé an cinimí ceartta stólam bhí sé ceartta é thuirta Brendan O'Sullivan bhí sé díreach os cór an bád agus éan bháil stacha isteachta dúna chaháil agus sarch le héimar a gé dúna chaháil sin óh. sé chéad cén de féintíine sin tá bhhail a tí techt chun park agus sé donna chaháil éan a bheith go techt donnacha a bheith go fágant fé cheann second má é dtíon lethe thuirtaisteach ach ní léon teir le luas agus an trosan bhí na cosaige Darren O'Sullivan na cosantóirí agus trístáibh trasach chuir le na bliana sa tá an chumar an scéal go méid Kerry chéad féinte sanis Trán Hóna Paul Murphy bhfuil tú tóca le siúd ar nach dain. Tám sa dar le bhíonn sa chéad le bhí seanna hiúnach sa dar le hama anthóca le anna chud seile fachtaige timpla lára chuirt agus úsáidan sé go maithe. Is mar sin teanna le deire chláhansa sin fear nóisteigh éan well se an tarna bótaige i ddíreach teachtaisteach ach tá sé chur amach a réist i ggé Rory Hick in Merlin and Son. Agus Darren O'Sullivan leis a fágan na park. Sin agus an bháisteach éis fille organ sa i dráilí ach tá na secondí á gahar agus á meltegus ní bheith sanna chur éon bhairigh féin spéir ar Kerry. Níl McGee dolisteach go cruúigach. Well, chalístianta ar siú díreach riimisin is léir. Agus beag kicks ar isteach a gé dún an álan sa tá siad chéiricinn de féintíoch an deirig. Chéil hens gníanaan siad a bhearta sa méidse. Cháneomat sin a bhfuil chuig an réiteoir le cuasaí Gallagher á bhulasan trasna na parke. Joig Murphy seilid béidirach a se a bhadón gúil fiúdáach sí gafaige. Agus déanana siad íireachta le fós éidir máilte úteach an parke. Agus cét aránú go déadáin? Aróní sa farsa bhí sé dachar fearránú as an léánó agus dólam an tíomhhaointe daimsigh donna chaháilt. Amantí canúnacha sa léag, túsa lé agus an tun sa dar le ríist agus sarch le héimar a ggéisiú de Kerry an óh. Is báta leis go nó bhrainn sin na stáile máthas ach deire bhí sé láran é ag fuair sin na cican na saoire. Ceann a bháin gáide sa tarna le a bhí ar aus ar fad. Ach tá dún an gáil fós a dúirigh an bhearnasa a chun gú. 7,000 duine agus beáile na choise bhí láthn sa tróna don gluthe seo agus iirecht ar scór déanach an tunta bhún an gálacht tá sé chuir chlé agus ar fóraí agus stáilm go méid bainisteoir Kerry Emmas mars anna hásta spáin agus leis sé tríad a fuirdar an sa tróna. Ja, anna scrúdú ar an róí an sa nóh níar le héirí Alan Fitzpatrick ná fuair sé carta dearag luas a léthe nachamar é sinna gimmar tú nóbhah sé de é sin éiscin ach scrúdú carta na himróí ar fad agus be sé anna hásta le cháfuoint as sa. Se níor bhuaig dún an gáil i Kerry ó 9-8 agus an chumar scéal go leannig san. Gallagher búilte teach a géisiúd ach grúfne techt amach agus dianta go maith a géisiúd an son chun cín ar Michael Murphy agus tá cuma anna chlipe ar Murphy i láthn na huairthe go leorfachtaige ó le héadí an meithní agus grúfn fenalé agus se chun Brendan O'Sullivan de Kerry agus tá siad gafa leistigh don blú chosint i gceasta conalaigach chealta cuicht a sé gafa siar in bháilte isteach ní Barry John Keane Colm Cooper dúr sé fé féinte sáile na chiatóig agus ní bhhain go dúir sé fé a chaim seo sé an stric chuma. Ag sinné bhíon anna faointean son ach anna róthar a ríiste Brendan O'Sullivan anna luasig an bhar in sin rud céanna gine bhan dún ach bu anna hátaach de Kerry an sa nó agus cá faointe be sé anna hásta. Se agus an aóin greibh tréh sé nuachtar a dún an gáil a bhíorthús an tarna lehan san charaméidir a cuasaí ar 6 binte taobh séineomad tháinig Kerry go láidann san cúlaige Peter Crowley in aíide a chur sa tiúil a rééis agus beag fersa anna hásta ar fadan san tríal intin na chách meile tríal pelle agus cruis a bhíonn sanach de hasadar an fód agus bhíonn fersa ar aus ar fad fuair sé trícinn de faoin tíile na chun fuair sin chéad ceann tróna gáibh chomá chéana Danny bhí sé siúd a lárnaí chomá ach Tá réinar deile
aber Lehedi, Colm Cooper, Brian Sheehan, Edna Mahoney, iad súda iscin te féin miúd gamad Kerry Beshashud cur Mishnik maine stóir stáilm Donegal trosfada a bhaile nisise buit ar súdan giadúr is strana bliana sa agus an aniún cool a gaptaíon Michael Murphy ní mór a bhí únta ná ire ina jaugh sin agus de chríochnig Kerry goláidirn sa agus de be Colm Cooper chur an plímolig an despáanta sa leis an buinte dearnach an chiad ceanna gesúd tá an hána ach loch lenta Kerry tuiginn siad go maith